ё-моё! Давайте в цьому жовтні на території Сіксанського району під час проведення змагань гонки на виживання водій не впорався з керуванням, допустив наїзд на глядачів. Внаслідок чого постраждало троє осіб, а саме жінка та двоє дітей. Всіх постраждалих було доставлено до лікарні. Вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, а саме це порушення правил безпеки дорожнього руху. На теперішній час слідчі дії тривають. Девочку достали в тяжелом состоянии, коматозном. Проверили, сделали необходимые исследования. У ребенка тяжелая травма черепно-мозговая, множественные раны головы, живота, спины, перелом ключицы, ушиб легкого, ушиб сердца, ушиб внутренних органов, перелом таза очень сложный. Но в настоящее время удалось ее стабилизировать. Сознание сейчас спутанное, но уже не кома. Вот проводятся сейчас дополнительные обследования, и как раз вот сегодня будет решаться тактика дальнейшего оперативного лечения. В настоящее время состояние тяжелое, но стабильное, поэтому каких-то жизнеугрожающих ситуаций сейчас нет.